الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъ жанир ругел заманалъул батӀи-батӀиял унтаби руго, нилъеда лъала, щибаб заманаялъул батӀи-батӀиябги букӀунеб унтиха. Гьаб нилъ жанир ругел заманалъул унти буго адаб гьечӀолъи. Нилъеда гӀадамазда жанисан адаб лъугӀи. Гьаб заман буго гьитӀинас кӀудиясул адаб гьабулареб, цинги руччабаз бихьиназул адаб гьабулареб, чӀужуялъ росасул адаб гьабулареб, лъималаз эбел-инсул адаб гьабулареб, хӀатта ахиралда цӀакъго гӀорхъулъа араб жо буго доб, муридас устарасул адаб гьабулареб заман буго гьабха. Адаб до того значение кӀудияб жо буго диналда жани, цо адаб теялдалъун тӀубараб гӀумруялдаса баракат бахъизе бегьулеб, ахираталдаги жив мекъи ккезе бегьулеб. А цохӀо адаб гьабиялдалъун жиндир гӀумруялдаги ахираталдаги кӀиялдаго баракат лъезеги бегьулеб. ГьедигӀан кутакалда значение кӀудияб жо буго диналда жани адаб. Диналда жанибцин абизе бегьиларо динго адаб бугелъул. Нилъер динго адаб буго. Кинабниги жоялъулъ, кӀалъаялъулъ, хьвадиялъулъ, ретӀа-къаялъулъ, цинги хӀатта берзул балагьиялъулъ, вахъун чӀей гӀодочӀеялъулъ, кванай гьекъеялъулъ, кьижин вахъиналъулъ, бусурманал капурзабазулъ, кинаб хӀайваназулъ, цинги гъветӀ-хер хӀалтӀизабиялъулъ, дуниял-дин гьабе щибаб жоялъулъ, Аллагьасде иман лъеялъулъ, кинабниги жоялъулъ адаб, рекъараб къагӀида, лъикӀаб къагӀида, берцинаб къагӀида нилъеда малъулеб жо ккола дин. Гьеб адабалъул хӀакъалъулъ нилъеда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا». ЦӀикӀкӀарасул адаб-хӀурматги гьечӀев, гьитӀинасда гурхӀел рахӀму-цӀобги гьечӀев, гьев чи жиндир умматаласан гурила гьев чи. Гьеле цересел аварагзаби жал МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматаласан гьареян гьарулаго, гӀодилаго хвараб, нилъеца гьаризецин гьаризе ккечӀеб, ругищин нилъани жаницин нилъеда заман-замасанго ракӀалде щолареб умматаласа гьарейилан гьарделаго хварал гьел. ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, гьеб гьариги къабул гьабун зобалазде вачарав, ахирзаманалда гӀодове ракьалде рещтӀине вугев, МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматаласанги гьавизе вугев, нилъеца гӀадин 25-ябго какги бан, Рамазаналъ кӀалги ккун, цинги нилъер умматалъул чилъун вукӀине вугев. Гьеле гьеб хирияб умматалда гъорлъан рахъулел руго адаб тараб мехалъ нилъ. ГьедигӀан нилъеца кӀвар гьечӀого тезе бегьулеб жо гуро гьебха. Гьанже гьезда гъорлъан бищунго кӀудияб адаб тей букӀуна Аллагьасул диналъул. Бищунго кӀудияб адаб тей букӀуна Аллагьасул диналъул. Аллагьасул дин тӀибитӀизабулел, цебетӀезабулел, цинги гъоб нилъеда бицунел, малъулел чагӀазул. Простой рядовой, цинги мутагӀалим, гӀелму цӀалулев чиясдасан байбихьун, дибирасдасан байбихьун, муфтиясде, устарасде тункизегӀан. Гьеб буго диналъул линияли абула гьелда. Нилъехъе Аллагьасдасан рухӀияб рахъ бачӀунеб линия. Гьеле гьеб бакӀалда гьоркьо нилъ кутакалда тохлъун руго гьаб заманаялъ. Нилъеца кӀудияб адабги толеб буго. Цинги щибаб жо гӀемерлъанагӀан гӀадат буго учузлъулеб. Гьедин нилъер жакъа заманаялъ мадрасабиги руго, машгиталги руго гӀемерлъун, гӀалимзабиги руго гӀемерлъун. Цинги дуниялалда кирниги гьечӀеб, Дагъистаналда жани лъабгоги ункъоги устарги кьун вуго. Кибритул ахӀмар, багӀар месед, ватизе къанагӀатав чи авун тӀахьазда хъварав, хӀежал тӀивни сапар гьабунги, валлагьи, тӀазе тӀадаб бугин авун хъварав. Нилъеда къадани жани, росулъ жани, районалда жани, республикалда жани нилъеда кодие щун ругелха. Доб мехалъ устарасул калам рагӀуларел рукӀарал, хъвараб кагъат бихьуларел рукӀарал, жакъа нилъеда къасиги къадги рихьулел ругел, квер босулел ругел, кӀалъалел ругел, цадахъ кваназе щолел ругел, гӀакълу данбазе щолел ругелха. Нилъеца гьеб линиялъул адаб толеб буго, полностью динияб линиялъул. Учуз лъун буго нилъер гӀемерлъараб мехалъ гьеб. Бокьарав чиясда кӀолеб буго кӀалцӀун ракӀалде ккараб рагӀи кӀалалъ къотӀи абизе, кӀалцӀураб рагӀи абизе. Бокьарав гӀалимчиясда тӀасан, бокьарав дибир, муфти, цинги имам, бокьарав чиясда нахъасан кӀалцӀун рагӀи абулеб буго. Гьагъас абураб жо обсудить гьабулеб буго, критиковать гьабулеб буго. Гьеб жоялъ нилъеда баракат гьечӀолъи бихьу. Гьеб жо нилъер адаб тей буго. Дагьа-макъаб адаб тей гуро гьеб, дагьа-макъаб баракат гьечӀолъи гуро гьелъ бихьулеб. Нилъее баракат гьечӀолъи щиб букӀунеб? Нилъеца баракат гьечӀолъи рикӀкӀуна, нилъее рокъобе бачӀунеб цинги ризкъи, гӀарац, дагьлъи. Гьеб жо буго нилъеда жаниб, нилъеца баракат гьечӀелъулилан рикӀкӀунеб жо. Нилъее цо цинги хвел ккей, чӀвай-хъвай ккей, гьеле гьеб жо буго нилъеда беразда бихьулеб баракат гьечӀолъи нилъеца рикӀкӀунеб жо. Амма гьеб жо бищун дагьаб, бищун гьитӀинаб жо буго баракат гьечӀолъиялда гъорлъ, гьеле гьеб баракат гьечӀолъи. Бищун кӀудияб, нилъеда ракӀалдецин щолареб, нилъ хӀинкъизе ккараб, цӀодорлъизе ккараб баракат гьечӀолъи бихьилила абун, бищун кӀудияб баракат гьечӀолъи буго диналъул церехъабаздехун, гӀалимзабаздехун, салихӀунал лъикӀал чагӀаздехун, Аллагьасул вализабаздехун нилъ щакдари, нилъер рокьи дагьлъи, цинги гьездехун игӀтикъад рекӀел чӀей загӀиплъи, гьез малъараб гьабунгутӀи, Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат-гӀибадаталъул гьуинлъи лъугӀи. Гьаб жо нилъеда чувствовать гьабуларо. ЛъугӀиялъул нилъее гьалъул къварилъиги гьечӀо. Гьеб буго бищун хӀинкъизе ккараб жо. Баракатин абун, бералда бихьулеб, гӀиналда рагӀулеб, квер бегьун батулеб жо букӀунаро баракат. Баракат буго Аллагьасдасан бачӀунеб жо, баракат буго рухӀияб жо. Миллион гъурущ букӀине бегьула чиясда кодо, расги пайда гьечӀеб бакӀалдехун ине бегьула гьеб. ГӀасилъиялда расход гьабула гъосго. Цинги 10-гоги, 100-гоги, 1000-гоги гъурущ букӀине бегьула чиясда кодо, жакъа дуниялалдаги жиндие пайда бугеб, ахираталдаги жиндие батулеб бакӀалде хвезабизе бегьула гъосго. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «سبقت درهم 1000 درهم». 1000 диргьамалдаса цо диргьам бергьуна, цебе ккола. Баракат бугеб бакӀалдаса щун, баракат бугеб бакӀалда хвезабун, баракат щунха гъолдаса. Нилъее лъималги цӀализе кьуралдаса нахъе, гъозие лъикӀаб хъулухъги щваралдаса нахъе, гъозул чвантине гӀарацги бачӀаралдаса нахъе, гъолъул нилъее щибниги гъозда жаниса дин, ислам лъугӀиялъул нилъее ургъел гьечӀо. Чанги чи вуго нилъеда жани, чвантине бугеб гӀарацалъул къадаралда гурого гьурмада гьими бачӀунарев. Хас МухӀаммадица абун бугилан рагӀун букӀана дида, цинги Аллагьас цӀунайгин бетӀералда жаниб жоялдаса чвантиниб жо цӀикӀкӀин. БетӀералда жаниб бугеб жоялдаса чвантиниб гӀарац цӀикӀкӀиналдаса цӀунайгин. Ризкъиялда щакдари, иманалъул загӀиплъи. إن الرزق ليطلب العبد كما يطلبه أجله. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ризкъиялъ чи валагьула, гӀажалалъ валагьулев гӀадин. Хвел гӀадин хадуб лъугьуна нилъеда ризкъи. ГьелтӀа хӀинкъун нилъеца диналъул адаб тезе бегьуларо. Цинги гӀалимзабазулги адаб тезе бегьуларо, диналъул церехъабазулги адаб тезе бегьуларо. Жакъа бугеб заманалъул унтиялдасан ккола, щивав чияс жинда тӀадаб хӀалтӀи гьабичӀого, жинда тӀадаб хӀалтӀи гьабунгутӀиялъ гъосул ирга щола цойгиясде. Кинабниги президентасдаса байбихьун, жакъа росулъ жанир ругел хӀалтӀухъабазде щвезегӀан, ралагьула гӀайибал диналъулниги дуниялалъулниги хӀалтӀи гьабулел хӀакимзабазул. Рицуна гьел, какула гъол, критиковать гьарула, обсудить гьабула, гьеле гьеб жоялъул нилъее баракат гьечӀолъи гурого, зарал гурого, гъибат гурого, бугьтан гурого, гьереси мацӀ гурого, батӀияб жо гьеб жоялъ нилъее кьоларо. Гьеб жоялъул магӀна буго, значит, гьав бухгалтерас жиндирго бухгалтерлъи гьабулей гьечӀоха. Цогиясул бицине регӀунулъул гьав. Гьав учителяс жиндирго учительлъи гьабулев гьечӀо, гьав дибирас жиндирго дибирлъи гьабулев гьечӀо. Жиндицаго тӀадкъараб, жиндаго тӀадкъараб, цинги живго жинда гъорлъ вугев хӀалтӀи гьабунгутӀи, гъолтӀе регӀунгутӀи букӀине кколеб къайда гъоб гьабунгутӀиялъул хӀасил буго гьеб. Жакъа какил гӀужазул бицуна щивав чияс. Щивав чияс бицине кколищ какил гӀужазул? Бицине бегьулищ? Жиндирго какалъул жаваб кьун щай вукӀунарев? Гъол какил гӀужал чӀезарулелги, гъоб бакъ-моцӀалъул гӀилму лъалелги, гъолъул агьлулъунги гӀадамаз абараб жо щай гӀолареб? Гъоз кьезе щай толарев гъолъул жаваб? Аллагьас тавфикъ гьабегиха, цинги живго жиндаго вугеб хӀалтӀиялъул ургъел гьабизеги, цинги цогиязул гӀайибазда хадур лъугьунгутӀизеги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъадин цогиясул гӀайибазда хадур лъугьананила, Аллагьас гьев чи нахъа рокъов вахчун вукӀаниги, гӀадамазда къватӀи чӀвазавун суризавулила, гӀайибалги къватӀи гьурщизарун. Аллагьас дуниялалдаги, метер ахираталдаги къватӀи чӀвазаричӀого, суризаричӀого, Аллагь тӀаса лъугьун тайги киналго, щай абунани, гӀайибал камурал чагӀи нилъер гьечӀелъул. Гьав имамасул, гьал гӀалимзабазул баракатги нилъее щвайги, гьаздехун рокьи-махӀаббатги нилъее цӀикӀкӀайги, гьазда нахъе лъун жакъа нилъеда цере ругел церехъабал чӀахӀиял чагӀаздехун рокьи-махӀаббатги, цинги игӀтикъадги нилъее цӀикӀкӀайги, гьезие адаб-хӀурмат гьабизе нилъее тавфикъ кьейги, гьел нилъер устарзабазеги чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, ишалалъе къуват кьейги, гьезул адаб-хӀурмат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьейги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.